Non alom akai kedo kedam kaphere meme ason mandet. Ephrang kopi tongmanji ne mate chetongji ne thangta chinine, lasi kachere mek pen kedo kenangsot. Tonsi pini Chiti niphai 11 arni adap porphai 10 apor malom Bokolia Police Station keparlo Sunpura tovar Krongphli Section 4 atovar along inut Tara Das asopo Biswajit Das arta ningkan 19 arong Bokolia Natun Basti arong asor kalvar alo kethitang arpum kelongpon. Bangso kethitang abang arpum aphan tebok terai atum kachethanpon ke Karkok Higher Secondary School alongsi lo charlibom lapen alangli kethi ke Saturday alom pen tahai pusi than. Lapen college address pen amatsi kethi arpum kelong lapen Saturday arni college damlang puta pachinipon. Bonta koson pen lone kethilo labangke chiniponpelang. Kachini pameji aphan non amat Bokolia Police Station atum pen ri tarlibomlang. Lapen koson pen tong kethi ne birta ketokbom ahut anke klardak abirta avelang. Phuloni pen Deochuna Rongpi, Karbi Anglong Live.